Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hil. Laih dơ̆ng ƀuah kơ tơpul hơdip ƀơi rơla lŏn čar Việt Nam wơ̆t kơ anih lŏn čar tač rơngiao kơ kĕ mơ̆n. Yua anŭn ñu lĕ ră anai hiư̆m pă, tơm ñu dăp ƀing tui duah tui mă bruă kiăng gum gôp ană djru kơ ană ƀuôn sang thâo đĭ pơyar. Laih dơ̆ng kiăng hơdip hiam klă kơ mơnuih lŏn čar mơkŏn, kiăng mŭt tơma nơri hăng đĭ pơyar. Samơ̆ kơnuk kơna Đảng Cộng sản anai lĕ hiư̆m pă, hlơi rơkâo hăng tơlơi ruă pơdah kơ tơlơi ƀu hiam klă pô anŭn lĕ ñăm lật đổ chính quyền tơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi sơkơi mă bruă ñu yơh hăng tơlơi pô Bảo viện Liên Hợp Quốc anŭn lĕ mă bruă anŭn kơ tơlơi ruă ruê anai anai. Lĕ kơ chính quyền Việt Nam, ƀu hmâo pô hlơi ôh ñu lĕ mơdah kơ tơlơi ruă ruê, kiăng lĕ hăng tơlơi keh găl lĕ kiăng plưh Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu hmâo ôh. Samơ̆ Việt Nam lĕ ñu nghi ngờ ñu đing laih dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi ƀu hiam ôh kơ tơlơi arăng. Yua anŭn kâo brơi ih lăng video sơkơi anai lĕ chỉ trích kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai chỉ trích. Ñu yơh báo cáo viên đặc biệt Liên Hợp Quốc anai ruă ruê kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản đối xử con người, kơ hiư̆m pă ană ƀuôn sang plơi pla kơ ñu pô. Anai sem lăng. So my name is Surya Deva. I'm the UN Special Rapporteur. And I believe that within the existing political system of Vietnam, there is a scope to tolerate different views and dissent. Because not everyone who is having a different view is trying to overthrow the party or the state. So I think the government should be more accommodative of different views to create a more inclusive and sustainable society. Yua anŭn yơh arăng ƀuh kơ abih bang bruă hơdră tơ ñu ngă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu mưč kơ tơlơi phiăn laih dơ̆ng ñik ñak lŏm ta ñu ngă sat kơ tơpul kiăng ngă hiam ƀơi lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai hiư̆m pă, bất cứ pô hlơi đăng trên Facebook ƀôdah computer laih dơ̆ng hăng YouTube, lu trang kŏn ñu đăng trang web, ñu hmâo mă ñu lĕ pô anai yơh phŏng tơlơi soh tơ ñu, laih dơ̆ng soh mơ̆ng tơlơi phiăn quyền riêng tư. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, vai trò Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu kiăng ứng xử ană ƀuôn sang ñu pô laih hăng lŏn čar mơkŏn. Yua dah hơdip ƀơi lŏn sa boh lŏn čar, tơdah lŏn čar ñu anŭn ƀu thâo thỏa hiệp hăng čar mơkŏn ôh. Laih dơ̆ng ƀu thâo đĭ pơyar lơi, ƀu mŭt tơma lơi, lŏn čar mơkŏn ƀu tŭ ư ôh hăng tơlơi sĭ mơnia, wơ̆t kơ tơlơi ngoại giao. Hiư̆m pă lŏn čar thâo đĭ pơyar lĕ. Yua dah sa boh čar ñu khŏm hợp tác, laih dơ̆ng ñu khŏm tŭ ư nao rai kiăng hăng tơlơi hrăm tơpă hiam, laih dơ̆ng hăng tơlơi keh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih, yua anŭn kah tui đĭ pơyar kơ tơlơi sĭ mơnia tơlơi phi ƀơ̆ng. Yua anŭn mơ̆n pă. Tơdah sa boh čar tui Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, tui ñu lĕ, pô hlơi rơkâo ñu iâu hăng tơlơi keh găl, laih dơ̆ng quyền con người và quyền bình đẳng, quyền dân sự, tự do thông tin, tự do hội họp. Tơlơi anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ gơ̆ ƀing mơnuih anai ñăm pơkơdơ̆ng hăng pơtlưh Đảng Cộng sản tơ ñu yơh. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ng luật quốc tế sơkơi ñu iâu, ñu iâu báo cáo viên đặc biệt Liên Hợp Quốc anŭn lĕ hiư̆m pă. Anŭn ñu lĕ không phải ai bất đồng chính kiến là muốn lật đổ chính quyền. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo. Arăng hơdip kiăng kơ hiam, đĭ pơyar xây dựng brơi kơ lŏn čar. Đĭ pơyar mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh tui hăng Đảng Cộng sản ñu mĭn lĕ pơtlưh tơ ñu yơh. Yua anŭn sơkơi anai chỉ trích. Báo cáo viên Liên Hợp Quốc anai chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ tơlơi anai. Brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Khi mà các bạn đặt câu hỏi thì cũng xin các bạn tự giới thiệu là đến từ hãng thông tấn nào. But it will be posted from Geneva, so hopefully the colleagues in Geneva are going to wake up soon and they will post it. There are restrictions on freedom of speech and expression, both offline and online. And I also feel that the law has been used selectively to target certain human rights defenders, climate activists, or environmental human rights defenders. That if the government does not apply the law in line with the rule of law principles and apply it in a consistent manner, this will have counterproductive effects. Because if you want Vietnam to become a dynamic country, that needs innovation. Yua anŭn kơnuk kơna Đảng Cộng sản tui ñu lĕ kơ tơlơi tui lŏn čar Việt Nam, kơ lŏn čar kơ ñu hiư̆m pă, kơ tơlơi hơdip kiăng đĭ piar tơlơi sĭ mơnia tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng anai. Laih dơ̆ng tơlơi djơ̆ hăng tơlơi keh kăl. Yua mơ̆ng thế giới anai lu mơta arăng nao hăng tơlơi nhân quyền sosel đôč. Arăng tŭ ư hợp tác kơ tơlơi lŏ gŭ rơ̆ng čar lĕ wơ̆t mơ̆ng ƀôn sang kơ ñu pô. Ñu thâo lŏ gŭ lŏn čar kơ sang anŏ ñu pô kah ñu tui pơhiăp ƀơ̆ng lŏn čar mơkŏn. Tơdah sa boh čar cộng sản lĕ ñu ƀu thâo lŏ gŭ ôh ană ƀôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ƀu brơi ôh ană ƀôn sang cung cấp tự do thông tin, tự do hội họp, tự do báo chí anŭn lĕ. Jing lŏn čar ñu ƀu thâo đĭ piar ôh. Tơlơi đĭ piar kơ lŏn čar khŏm hmâo thông tin báo chí. Báo chí lĕ kơ pih păng lar ƀar lŏn ala anai. Čar ƀơi hiam đĭ piar, čar ƀơi čar anŭn čar sa tuh ñu vốn đầu tư. Ƀu djơ̆ arăng nao mă arăng ƀuh mơnuih arăng nao pơ sang anai arăng nao čar anai arăng tuh čar anai hmâo, arăng lăng arăng yua thăm dò hlâo. Lŏn čar ƀơi ñu phát triển, lŏn čar ƀơi ñu thâo pơhiăp ƀơ̆ng, lŏn čar ƀơi thâo hmâo tơlơi lŏ gŭ tơlơi phiăn ană mơnuih. Tui kơ mơi dŏ čar Thái anai thâo. Anŭn mơi ƀă. Mơi dŏ čar Thái anŭn lĕ mơi mơnuih tị nạn đôč. Mơnuih bất hợp pháp. Samơ̆ mơi dŏ čar ñu anai, mơi kơdŏp čar ñu anai, anŭn lŏn čar ană plơi pla ñu, hiư̆m pă thâo khăp kơ mơnuih. Djăp čar, rai du lịch čar ñu anai. Samơ̆ čar ñu anai lĕ ih lăng, ƀu hmâo đăp năng ôh thiệt, ia biă mă. Samơ̆ yua hơget čar arăng ring gah kiăng rai pơ čar ñu anai, arăng sĭt lăng tơ tơlơi hơdip tơ ñu. Tơlơi lŏ gŭ ñu anai, tơlơi kơmpŭ ñu anai, tơlơi phiăn kơ ñu. Anŭn arăng kiăng mŭt. Ƀuh yơh. Tui kơ mơi dŏ pơ anai čar ñu anai ƀuh. Rơbet ta kah lăn ñu mơ̆ tơña ih mơ̆ng pă. Bruă hơget ih ngă. Ñu mơ̆ tơña ih, tăp năng ñu tơña, mơ̆ng kăn tơña ih mơnuih lơi. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn. Bruă ih, ih kơ nao, bruă ñu, ñu kơ nao, bruă ih ngă ih, bruă ñu ngă ñu. Tơdah ñu tơña ih, tơdah ih hmâo bruă, ih tlĕ dăp, ƀôdah sĭ ma túy, ƀôdah ih pơtôl teh, anŭn mơ̆ng anŭn ñu tơña ih, ih mơnuih lơi. Bơ ih rơbet bình thường hyu ngui, pơ adih ngui pơ anai, ñu ƀu tơña ih ôh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam tăm lĕ hiư̆m pă. Ñu mơ̆ng Hà Nội miền Bắc dih, ñu trŭn pơ cao nguyên Trung Phần, ñu tơña ih lơi ih, tăm yơh. Ñu tơña wê ta. Ñu tơña tơlơi tui, ih ƀuh yơh. Lŏn čar anai hmâo, arăng đất nước tư bản, tơlơi đĭ piar. Rĭm čar kiăng đầu tư soh sang ñu anai, ih thâo mơ̆. Čar Thái anai lĕ lu jơlan mơnuih tơlơi sang lŏn tơlơi ñu prŏng. Ñu hmâo sĭ lŏn ôh ñu čar Thái. Ih dŏ čar ñu anai ih mơnuih rai ngui. Ƀôdah ih đi du lịch, ƀôdah ih nhập cư, ƀôdah ih tị nạn. Ih kiăng blơi sa boh teh dăng weng, ƀôdah sa boh hơnda. Ih ngă hră anăn ih pô anŭn ƀu dưi ôh. Ih ƀuh, ƀu anŭn luật ñu phara. Ču deh anŭn dưi ngă brơi ih. Deh ih blơi deh anŭn, tiêm pô tiêm anŭn dưi ngă brơi hră ih. Ih pô kiăng đưng anăn ih ču xe tăm ƀu dưi ôh. Ču tiêm anŭn dưi đưng brơi ih. Pô ta blơi deh anai lĕ mơ̆ tơ ñu rơnŭk tơ ƀan, ană plơi pla ñu pô ñu blơi anŭn dưi. Ñu đưng tên ñu pô ñu blơi. Samơ̆ ih mơnuih tuai ih kiăng nao blơi deh ñu mơ̆, ih lĕ đưng tên ñu, tên ih nao dưi, samơ̆ ñu mơ̆ đại diện ih blơi. Dưi. Anŭn anai luật Thái ñu kiă kriê lŏn čar ñu yôm. Anai Cộng sản Việt Nam hmâo ôh, pih pang bruă ñu kuan pih yơh. Pô dih tŭ blơi nao dưi, pô dih nao blơi dưi. Samơ̆ pih pang bruă lĕ hăng tơlơi ñu ƀu brơi ôh arăng pơdah truyền thông anai dih, kơ tơlơi soh anai, tơlơi soh djơ̆ hăng tơlơi ƀu thâo ôh. Kơ ñu si một đảng duy nhất. Ƀu brơi ană ƀôn sang. Samơ̆ mơ̆ng phép ñu lĕ hiư̆m pă, mơ̆ng tơlơi phiăn ñu. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, ih ƀuh. Dân bàn hmâo mơ̆, dân kiểm tra hmâo, ƀu hmâo ôh. Či ƀai kiểm tra, či ƀai giám sát ñu. Kơnơ̆ng ih đăng lên Facebook ñu mă mơ̆ ih. Kơnơ̆ng ih ruai đĭ tơlơi soh ñu, ñu krư̆ mơ̆ ih. Ih ƀuh. Ngă kơ ană ƀôn sang, plơi pla hiư̆m pă, ñu ngă mơsĕ ñu Yuan lĕ thấp cổ bé họng. Anŭn mơ̆ pă, anŭn mơ̆ brơi ih hmư̆ kơ tơlơi báo cáo viên Liên Quốc anai lĕ chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. And innovation requires critical thinking. People should be able to think freely. Anŭn mơ̆ tơlơi kơtlaih čun mĕt wa yang ƀôn sang hăng khăp ing, anai jih mông tơlơi yơr gleh, ruă ruê kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi kơpĭ kơpet, kơ tơlơi phiăn mơnuih, Laih dơ̆ng lu mta čơdơ̆ng ngă sat. Anŭn yơh arăng ră anai mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh mơ̆ng anai pơtlon ih ƀuh laih. Kơnuk kơna Việt Nam ƀu dưi puih ƀơ̆ng kiăng đĭ čar tui hăng čar arăng ôh. Yua hơget, đảng kơ ñu anai lĕ ƀu thâo pơplih ôh. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn kơ luă gŭ lŏn čar mơkăn ôh. Wơ̆t ană ƀôn sang ñu pô ñu giam cầm, giam giữ ră anai. Đặc biệt những người Tây Nguyên kơ tơlơi đàn áp tôn giáo, về nhân quyền, về đất đai, sự sống hàng ngày. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free brơi kơ ană ƀôn sang kơsem lăng kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu tlưh kơ ñu pô. Bơni abih bang.